Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salaman kita ilahi ta'ala wa hadiyatan ila ruhi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ahli baitil kiram wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikati wal muqarrabin wa ila jami'it tabi'in wa tabi'it tabi'in wa ila jami'il ulama'illah wal awliyaillah aynama kanu wa ila jami'il muhaddisin wal mufassirin khususan Syekh Imam At-Tabari wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Fakhruddin Ar-Razi wa Syekh Al-Ansari Al-Qurtubi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Jaluddin Al-Mahali wa Syekh Jaluddin Asyuyuti wa Syekh Sulaiman bin Umar Al-Jamal wa Syekh Muhammad Asy-Syawi wa Syekh Muhammad Asy-Syaukani wa Syekh Syihabuddin Mahmud Al-Alusi wa Syekh Nawawi Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Mustafa Al-Marwazi wa Syekh Ibnu Ashur wa Syekh Mutawalli Asy'arawi wa Syekh Sayyid Tantawi wa Syekh Wahab Zuhaili wa Syekh Muhammad Ali Asy'abuni wa Syekh Quraisy wa khususan ila sahibi kitab Iblis Syekh Mustafa Bisri Mustafa Rambang wa ila jami'i masyayikhina wa masyayikhina wa mu'allimina lima hukum alaina wa ila jami'ina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat syai'ul lillahi lahumul Fatihah. Sakderenge kita lanjutaken kula badhe matur sedhik Ahad wingi niku tim falak niku melakukan ru'yatul hilal. Ru'yatul hilal lajeng hilal tidak terlihat sehingga malam niki, Senin malam Selasa niki sampun masuk tanggal 1 Dzulhijjah. Jadi buat orang-orang yang memakai dalil teori wujudul hilal sampun kula bahas ini, benjing lihat ini dinten Rebo. Nah, kita sing damel ru'yatul hilal benjing lihat ini dinten Kamis. Jadi karena kita tidak melihat hilal bagi yang menggunakan teori ru'yatul hilal, sehingga bulan Dzulqa'dah kemarin digenapkan menjadi 30 sehingga sakmangke masuk tanggal 1 Dzulhijjah. Jadi riyadin kita sing damel ru'yatul hilal dinten Kamis, poso Arafah dinten Rebo, poso Tarawih dinten Selasa. Lah ang Arab piyambak niku karena beda tempat sehingga riyad ini dinten Rebo, dados wukufe dinten Selasa. Wukufe dinten Selasa benjing. Terus poso Arafah kapan? Nggih tumut mriki dinten Rebo sing kriya Kamis nggih, sing kriya Kamis lho wukufe Selasa wae. Nggih mboten napa-napa. Kanten napa namine poso Arafah niku tanggal 9 Dzulhijjah. Boten napa namine, boten ngetutno wukuf teng mriko, Terus kita sing damel ru'yatul hilal riyadin dinten Kamis, poso Arafah dinten Rebo, senajan wukuf nang Arafah benjing dinten Selasa. Keranten samangke sampun tanggal 1 Dzulhijjah, kula elingaken mbok menawi wonten sing kurban. Nggih, mbok menawi wonten sing kurban disunahkan mulai malam niki sampai Idul Adha niku mboten usah ngetok kuku, mboten usah nyukur brengos, mboten usah nyukur napa-napa blas. Sing kurban nggih, sing kurban. Terus sing kurban mulai sakniki senajan dinten Jumat. Bekne menjenengan dinten Jumat sunah memotong kuku, tapi lek damel sing kurban niku tidak disunahkan untuk memotong kuku dari tanggal 1 Dzulhijjah sampai tanggal 10. Mungkin mantun riyo kurban, mantun dipotong kambing ini utawa sapi ini, baru jenengan potong kuku mboten napa-napa. Ini sekedar ngingetaken. Mbok menawi insyaallah nggih setunggal kali wonten lah sing kurban niki. Kula yakin wonten sing kurban setunggal. Sing nomor kali niki
kula kepengin ngajine mboten suwi-suwi. Soalnya ono Indonesia Musa Argentina. Kula kepengin mboten suwi-suwi ngajine niki. Kula diluk mawon karo kula niku, tapi kok keterangane kok dawa sak ayat niki. Kula tingali. Kok ya cek dawa keterangane niki. Karena kalau azan buyar ngoten. Kula teng linten musala ngoten teng beda musala niku wonten ketetapan sanget takbir mari gak mari lek azan buyar. Oh enten kula ngaos teng Jawa niku ngoten. Terus keterangan dereng mari kertu kirun azan ngoten pun buyar. Nggih duka niki nggih saged napa mboten kula praktekaken teng mriki. Pun Indonesia musuh Argentina kapan maneh ningali Indonesia musuh Argentina. Pun kita lanjutakan surah Al-Baqarah ayat 197. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju ashhurun ma'lumat. Faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Al-hajju utawi ibadah haji iku asyhurun ing dalem pira-pira sasi maklumatun kang kinawruhan. Paman mongko sapane wong parodo kang nglakoni kefarduan supaya sing man fihinna ing dalem syahrun al-hajja ing haji fala rafasa mongko ora ana jima iku kena wala fusuqa lan ora ana fasik iku kena wala jidala lan ora ana bantahan iku kena fil haji ing dalem nglakoni haji. Wa ing apa taf'alu lamun nglakoni sapa sira kabeh min khairin saking luwih bagus ya'lamhu mongko pirsahu ing khair sapa Allah Gusti Allah wa tazawwadu lan sanguwa sira kabeh fa inna khairaz zati mongko seduhune luwih bagus-baguse sangu iku at-taqwa wedi marang Allah wa takuni lan wedya sira kabeh ing ingsun ya ulil albabi he wong kang duweni akal. Kalau syaripun waktune ihram haji iku ana ing wulan tertentu yaiku Syawal, Dzulqa'dah lan sebagian saking Dzulhijjah. Sapa wong ingkang ihram haji dilarang keras jimat, maksiat lan para padu. Kan supaya padha ngekeh-ngekehaken nglakoni kebagusan kaya sedekah lan liya-liyane. Kebajikan apa bae kang sira lakoni dipirsani dening Allah Ta'ala. Lan yen tindak haji supaya sangu sehingga ora dadi ketelatan, supaya ora dadi kangelan liyane. Al-hajju asyhurun ma'lumat. Haji adalah beberapa bulan yang dimaklumi. Faman farada fihinna al-hajja. Barang siapa yang menetapkan niatnya dalam bulan itu akan mengerjakan haji, fala rafasa wala fusuqa wala jidala, maka tidak boleh rafas, tidak boleh fasik dan tidak boleh bantah-bantahan di dalam haji. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamhu Allah, dan apa yang kamu kerjakan berupa kebaikan niscaya Allah mengetahuinya. Wa tazawwadu, dan berbekallah. Fa inna khairaz zati taqwa, maka sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Wattaquni, dan bertakwalah kepadaku ya ulil albab, hai orang-orang yang berakal. Al-hajju asyhurun ma'lumat. Haji itu adalah beberapa bulan yang dimaklumi. Asyhur itu adalah kata jamak dari syahrun. Jadi asyhurun ma'lumat. Haji itu adalah beberapa bulan yang dimaklumi. Pada ayat sebelumnya, ayat 196, dan itu Gusti Allah dawuh wa atimul hajja wal umrata lillah, dan sempurnakan haji dan umroh karena Allah.
Teng ayat niki Gusti Allah dawuh al-hajju ashhurum ma'lumat. Haji itu beberapa bulan yang dimaklumi. Tengene tafsir Al-Qurtubi dikatakan bayyana ikhtilafahuma fil waqti. Allah di ayat niki itu menjelaskan perbedaan antara haji dan umroh di dalam waktunya. Ini wa atimul hajja wal umrata lillah. Sakniki al-hajju ashhurum ma'lumat. Ini Allah menjelaskan kepada kita tentang perbedaan waktu antara haji dan umroh. Fajami usanati waktu lil ihrami bil umrati. Maka semua tahun, setiap waktu dalam satu tahun itu waktu ihram untuk umroh, wa waktu umroh dan waktu umroh. Jadi umroh itu bisa dilakukan setiap tahun. Wa amal hajju fayaqau fis sanati marratan. Sedangkan waktu haji itu hanya satu kali saja. Fala yakunu fi ghairi hadhil asyhuri, maka tidak ada selain ini bulan. Selain bulan yang tertentu ini, maklumat ini tidak bisa haji. Jadi lek haji itu hanya bulan-bulan tertentu saja yang sudah diketahui. Sementara umroh bisa dilakukan kapan saja waktunya, bebas. Nah, kapan waktu haji itu? Memiliki dijawab ashhurun maklumat, bulan yang sudah diketahui. Jadi Quran tidak menjelaskan secara detail bulannya nopo tidak. Tidak dijelaskan bulan al-hajju syahrun syawal, syahrun nopo tidak. Tapi ashhurun maklumat, bulan-bulan yang sudah diketahui. Makanya tiang-tiang sing sering ngomong kita kembali ke Quran dan hadis, niku mesti kangelan memaknai ayat niki. Sebab Allah tidak menjelaskan secara detail di ayat niki haji kapan. Tidak bisa tahu kalau kita tidak membuka keterangan dari ulama-ulama ahli tafsir. Jadi ono ngomong kita kembali ke Quran dan hadis, niku koyok-koyok terdengar apik tapi kangelan memaknai ayat-ayat Al-Quran termasuk niki. Jadi jumhur ulama niku berpendapat bahwasanya ashhurul ma'lumat niku adalah bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah dan sebagian bulan Dzulhijjah. Jadi sampai tanggal 10 Dzulhijjah, sampai tanggal 10 ini Rioyo. 10 ini Rioyo. Itu jumhur ulama berpendapat seperti itu. Ada juga yang berpendapat ulama haji itu waktunya Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Tapi jumhur mengatakan di Syawal, Dzulqa'dah, sebagian bulan Dzulhijjah, sebagian bulan Dzulhijjah. Dan Gusti Allah dawuh teng mriki dengan kata maklumat, sesuatu yang sudah diketahui. Maklumat itu sesuatu yang sudah diketahui. Niki menunjukkan bahwasanya haji ini juga sampun terangkan bahwasanya haji itu sudah dilakukan oleh umat-umat sebelum Kanjeng Nabi wonten. Bahkan sebelum Kanjeng Nabi lahir, itu orang-orang Arab itu sudah melakukan haji. Tapi hajinya pun melenceng saking ajaran Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Terus haji niki ke zaman Nabi Ibrahim pun wonten. Ke zaman Nabi Ibrahim haji niki. Cuman generasi turun generasi sampun melenceng. Orang-orang musyrik Arab niku nggih haji tapi di sekitar Ka'bah banyak berhala. Mereka menyembah berhala tapi tetap tawaf. Mereka menyembah berhala tapi tetap sa'i. Sehingga turunlah Kanjeng Nabi untuk membenarkan haji kaya ini. Ini wa atimul hajja wal umrata lillah. Haji kaya ini. Itu karena haji orang-orang Arab itu sampun melenceng. Jadi sebelum Kanjeng Nabi lahir, bahkan ketika Kanjeng Nabi lahir itu dikenal dengan tahun gajah. Tahun gajah. Kanjeng Nabi lahir itu pada tahun gajah. Kenapa dinamakan tahun gajah? Karena pada saat itu Raja Abraha dari Yaman
menyerang Ka'bah, menyerang Mekah, mau menghancurkan Ka'bah. Itu karena apa? Salah satunya adalah faktor ekonomi. Jadi kebiyen lek bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, niku orang-orang dari pelosok Arab, Jazirah Arab, bukan hanya Saudi Arabia, dari Jazirah Arab niku padha nglumpuk nang nggone Mekah. Haji. Walaupun dereng enten Kanjeng Nabi, wis haji tapi nggih hajine nggih ngoten niku mboten sesuai kali tuntunan Nabi Ibrahim dhisik. Mereka padha berbondong-bondong nang Mekah haji dan motif utamanya berdagang. Makanya ini kudu billahi. Karena orang-orang dulu itu berdagang. Lah, Raja Abraha niku iri. Dia seorang raja Yaman niku iri. Saben tahun Mekah itu mesti rame. Mobilisasi masyarakat, mobilisasi orang Arab niku padha merono kabeh. Sehingga banyak orang berkumpul di situ sehingga ekonomi akhirnya berputar. Raja Abraha niku iri. Akhirnya Raja Abraha membuat Ka'bah tandingan. Jenenge Al-Qulais. Niku damel Ka'bah tandingan bentuke nggih kotak, tapi nggih luwih apik bentuke, dugi marmer, dugi granit, dilapisi emas. Terus rencananya akan menghancurkan Ka'bah. Rencananya akan menghancurkan Ka'bah. Tujuannya nopo? Supaya wong-wong gak nang Mekah maneh, gak haji nang Ka'bah, tapi haji nang Yaman, supaya ekonomi berputar nang ngene. Tapi orang Arab tetap saja menghormati Ka'bah. Boten turun orang Arab, karena orang Arab sangat menghormati Ka'bah walaupun pada saat itu Nabi dereng lahir. Tapi sangat menghormati Ka'bah sehingga Raja Abraha bersama pasukannya rencananya menyerang Ka'bah untuk menghancurkan Ka'bah, tapi sia-sia sebab Allah tidak menghendaki hal itu. Akhirnya dikirimlah burung ababil untuk menyerang Pak Raja Abraha dan pasukannya. Jadi dari dulu haji ini sampun wonten. Dari dulu makanya ashburun maklumat, bulan-bulannya sudah diketahui. Jadi ulama berpendapat Syekh Masyhur itu Syawal Dzulqa'dah 10 malam pertama Dzulhijjah. Enten sing berpendapat semua bulan dari Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Nah, yang dimaksud ya apa? Haji di bulan-bulan yang sudah dikenal, yaitu Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Itu kalau sudah masuk bulan Syawal, bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, itu sudah bisa niat ihram untuk melakukan haji. Jadi orang-orang yang haji itu niatnya yang dalam bulan Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Terus seperti kemarin si kloter-kloter awal tekoi bulan Dzulqa'dah, berarti dia niat melakukan haji tamattu, umroh dhisik baru haji. Dia melakukan umroh dulu di bulan Dzulqa'dah. Sing jombang dua niki wau enten sing berangkat kata Rahmatul Ummah berangkat niki wau. Sing Sidoarjo Rahmatul Ummah berangkat niki wau. Dia datang niku besok pun masuk bulan Dzulhijjah, dia haji tamattu di umroh dhisik di bulan Dzulhijjah. Terus pertanyaannya bagaimana kalau niat haji dilakukan sebelum waktu haji? Misalnya Ramadan nang kono terus niat haji. Jumhur ulama mengatakan sah tapi hukumnya makruh. Jadi niat haji dilakukan di luar waktu haji, niku jumhur ulama mengatakan sah tapi makruh. Tapi menurut Imam Syafi'i tidak sah. Jadi kalau wong ihram di luar bulan haji, misalnya bulan Ramadan atau bulan Sya'ban, maka ihramnya terhitung ihram umroh. Karena haji itu sudah ada waktunya, niat haji itu sudah ada waktunya. Lek wong niat haji di luar bulan haji, turunnya Imam Syafi'i, niku sebagaimana orang yang sholat sebelum waktunya. Misalnya sholat maghrib jam 5 sore, maka boten sah.
Mboten sah. Salat maghrib teng mriki jam 5 sore. Durung waktune salat maghrib kok wis salat maghrib. Seperti itu juga haji. Durung waktune musim haji kok haji. Tapi lek jamaah Indonesia boten wonten sing diniati di luar waktu haji, tidak ada, karena memang baru berangkat itu bulan Dzulqa'dah. Jadi kalau jamaah haji Indonesia yang resmi, reguler ataupun plus sing resmi pemerintah itu pasti melakukan niat haji di dalam Asyhurum Ma'lumat, yaitu di dalam bulan haji. Pun, Asyhurum Ma'lumat itu adalah mikot zamani. Terkone tafsir Asyawi dikatakan annal hajja lahu mikotani makaniyun wa zamaniyun. Satemene haji itu ada dua mikot zaman dan mikot makan. Mikot zaman jadi ket awal Syawal sampai sebagian Dzulhijjah, sampai 10 Dzulhijjah. Itu mikot zaman. Lah, lek mikot makan niku ada 5 tempat. Siji Dzul Hulaifah, utawa terkenal dengan sebutan Bir Ali. Itu bagi orang-orang yang dari Madinah niku mikotnya teng Dzul Hulaifah utawa Bir Ali. Sing nate umroh, sing nate haji nggih, niku lek Madinah dhisik niku mikote teng mriku. Teng Dzul Hulaifah utawa yang terkenal dengan Bir Ali. Wonten mikot jenenge Juhfah. Juhfah niku mikot dari arah barat Mekah. Niku Mesir, Palestina, Suriah, Jordania, niku mikotnya itu dari daerah bernama Juhfah. Wonten mikot Qarnul Manazil. Qarnul Manazil niku dugi kidul, dugi Riyadh, dugi Dubai, dugi Yaman, niku mikotnya niku di Qarnul Manazil. Enten maneh mikot jenenge Yalamlam, niku dari timur, contoh Indonesia, Malaysia, Pakistan, niku lek mikot niku dugi Yalamlam. Terus terakhir enten mikot jenenge Zatu Irkin, itu mikot dari tanah Irak, niku dari timur laut Irak, dari timur laut Mekah, niku mikotnya tenggone Zatu Irkin. Nah, kenapa kalau cerita akan sedetail niki? Ini yang menjadi permasalahan ketika orang gelombang 2 haji. Orang gelombang 2 haji, ini orang yang jamaah Indonesia yang gelombang 2, iku mendarat nanggone Jeddah, Padahal Jeddah niku sudah melewati tanah haram. Sehingga sebagian ulama niku berpendapat tidak boleh mikot niat nanggone bandara Jeddah, tidak boleh. Sebab mikot niat mikot makani itu sudah ditentukan. Ditentukan nang 5 Dzul Hulaifah, Yalamlam, Juhfah terus nopo Qarnul Manazil, itu sudah ditentukan. Jadi kalau di luar tempat itu boten saged mikot niat tenggone bandara Jeddah, boten saged. Makanya biyen nggih jenengan sing nate haji sing gelombang 2 niku ketika pesawat mau mendarat niku kalau sudah mau melewati Yalamlam 15 menit 20 menit sebelum mendarat niku diparingi informasi kalau pesawat akan memasuki tanah haram, ayo ganti ihram kayak sing lanang. Utawa sing wedok ayo sekarang niat ihram. Niat umroh, niat haji, niat umroh, karena sudah akan memasuki tanah haram. Jadi ambil mikotnya itu ketika nang dhuwur pesawat. Nah, sakmangke mulai tahun kemarin itu ada perubahan ketentuan lagi. Jadi mulai tahun kemarin sing gelombang 2 niku nang Sukolilo wis dekane ihram. Termasuk sakniki. Iki jenengan sing napa perlu saya sampaikan niki, sebab napa niki penting. Lek
dugi sukolilo wis ngekain ihram. Sukolilo kok cik suwe cik bagi living cost marno perjalanan Juanda. Juanda antri imigrasi numpak pesawat. Niku ndamel kain ihram di atas 15 jam. Kan sukolilo sampai mendaratkan Jeddah. Lah niku sing repot niki jenengan lek haji meneh napa lek saged lek ditakdir Allah haji terus gelombang kedua sampai eling-eling niki. Sampai eling-eling niki. Sing repot napa? Sing repot itu menjaga sucinya. Kain ihram. Napa maneh nang ndukur pesawat toilete cuwili kaya ngono, banyune gak ono. Lek wong suci gawe banyu mesti nang isor kencembeng. Wis, kula niki mboten tiyang sing was-was, tapi kula lek ndelok nang pesawat kaya ngono, kula wis yakin, hakul yakin gak ngarep suci pakaian kula. Napa maneh gawe kain ihram. Jadi lek gelombang 2, nggih niki jenengan ngono bek ning haji gelombang 2. Niku jenengan kudu nggawa kain ihram cadangan. Damel sing wedok kudu damel kudu sedia pakaian dalam dan pakaian luar sing didamel niku cadangan sing iso ganti nanggone Bandara Jeddah. Kudu ganti sebab potensi pakaian tidak suci niku sangat besar wis nang dhuwur pesawat. Kecuali jenengan saged ngempet mboten nang toilet sama sekali di atas pesawat. Tapi nang pesawat sakmono suwe hampir 10 jam insyaallah nang dhuwur pesawat. Jadi itu yang harus dilakukan oleh jamaah haji yang gelombang 2. Orang-orang lek ngentengno nanggone pesawat wis ngangel suci, mesti wis niku lah, wis mesti kecipratan dan lain sebagainya lah. Lek pakaian najis digawe tawaf, padahal syarat tawaf iku koyok sholat, pakaiane kudu suci. Pakaian itu suci, sehingga orang-orang yang gelombang 2 menurut kulo harus menyiapkan pakaian ganti untuk melakukan ganti di bandara atau sejenisnya. Disujeni sik awak-awake manusiawi sing boten sempurna kaya ngoten niku. Pun niku bagi gelombang 2. Lek gelombang 1 tasik relatif aman sebab mendarate teng Madinah. Boten langsung tawaf. Lanjutannya ayat faman farada fihi al-hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Faman farada fihi al-hajja, maka barang siapa yang menetapkan niatnya dalam bulan itu akan mengerjakan haji. Ulama ahli tafsir berbeda pendapat tentang maksud farada di ayat ini. Enten yang berpendapat farada di ayat ini adalah tafsir At-Tabari dikatakan fardul haji al-ihlalu qala at-talbiyah. Jadi paman farada sing dimaksud farada teng mriki adalah talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, itu adalah talbiyah. Tapi menurut ulama yang lain, talbiyah itu bukan termasuk rukun haji. Jadi sing dimaksud faman farada fihinna, faman farada teng ayat ini adalah ihram. Jadi wong lek wis niat ihram haji berarti sudah faman farada. Jadi wis farada, wis niat ihram haji. Lah, lek tenggone tafsir Al-Qurtubi diglobalkan seperti ini, al-alzama nafsahu bisyu'i fihi. Orang-orang yang menetapkan orang-orang yang menetapkan dirinya untuk melakukan haji, yaitu apa? Diniati qasdan batinan, dengan niat disembunyikan nang ati, niat nanggone ati wong karo. Aku niat haji. Iku nanggone ati. Mantun niku bil ihrami fi'lan tahiron, dengan menggunakan pakaian ihram. Pakaian ihram ini dilakukan secara nyata, maksudnya ketok. Orang menggunakan pakaian ihram, oh ketok wong iki kabeh haji, menggunakan pakaian ihram. Wa bitalbiyati nutqan masmu'an, dan mengucapkan talbiyah dengan ucapan yang bisa didengar. Jadi sunnahnya talbiyah, sunnahnya
karena menurut Imam Syafi'i itu talbiyah itu bukan bagian dari rukun. Itu ketika dibaca lek sampun niat ihram haji. Jadi lek kabeh ngaturno labbaik Allahumma labbaik sajane dereng. Kaya wong kabeh berangkat upacara pemberangkatan terus diwaca labbaik Allahumma labbaik. Niki sajane dereng. Tapi nggih gak apa-apa lah, cek tambah nuansa iku cek tambah sadu ngono. Akhire wae wong nangis krungu ngoten. Dene sakjane belum disunahkan, baru disunahkan lek wis ihram terus menuju haji atau menuju umroh. Niku sepanjang perjalanan baru disunahkan untuk mengucapkan talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, itu baru disunahkan seperti itu. Betul. Lah, lek wis orang niku wis ihram, nggih, wis niat haji, wis ihram haji, fala rofasa wala fusuqa wala jidala, maka tidak boleh rofas, tidak boleh berbuat fasik, dan tidak boleh bantah-bantahan di dalam haji. Nah, telung larangan niki dilalah sing paling gede cubone ketika haji. Jadi 3 larangan niki dilalah pas wayah haji itu cubone sing paling gede. Ngeten iki alhamdulillah kula sampun haji dados saged nyeritakaken. Sakniki niku menapa rofas. Jadi 3 larangan ini tidak boleh dilakukan ketika sudah melakukan ihram haji. Rofas niku napa? Ar-rofasu menurut jumhur ulama al-jima'u, jima' kumpul karo bojo. Niku mboten angsal ketika sudah ihram. Ketika sudah ihram niat haji niku gak oleh kumpul karo bojo. Lek haji sampai tawaf ifadah baru oleh masa mari tawaf ifadah baru angsal kumpul karo bojone. Menurut ijma' ulama, ya, sesungguhnya fala jima'a li'annahu yafsaduhu, karena sesungguhnya jima' itu sesungguhnya bisa merusak haji. Wa ajma'al ulama ala annal jima'a qabla wuqufi bi Arafah mufsidun lil haji. Sopone wong sing jima' kumpul karo bojone sebelum wukuf nang Arafah, maka hajinya rusak, boten sah. Maka wa alaihi hajjun qabilun wal haji, maka dia diwajibkan untuk mengqadha hajinya tahun depan dan menyembelih hewan. Jadi boten nangsal jima'. Bahkan nggih, tidak hanya jima', rofas itu tidak hanya jima'. Peneliti dikatakan nggih, mencakup semua hal sebelum jima'. Jadi misalnya pemanasan atau ambung-ambungan mesra-mesraan ambek bojo niku wis gak ihram mboten angsal. Jangankan jima', nggih, mesra-mesraan saja, pegangan tangan sing menimbulkan syahwat, nggih, menimbulkan syahwat, ambung-ambungan dan lain sebagainya. Bahkan peneliti dikatakan ar-rofasu kalimatun jami'atun lima yuridu ar-rajul min ahli. Rofas itu adalah kalimat yang mengumpulkan, yang mana menginginkan seorang suami kepada istrinya. Iku ngomong sing mancing-mancing bojone, atau mancing-mancing, pokok ngoten niku lah. Sing mancing-mancing, omongan sing mancing-mancing yang menjurus kepada jima'. Niku nggih termasuk bagian dari rofas. Mungkin enten sing kaget. Mosok kok bergus ngoten niku. Kula sing nate cerita. Jenengan kasih diri. Manten lawas niku lek haji bareng bojone utawa umroh bareng bojone. Niku kok manten anyar nang kono. Kula biyen dikandani, nggih, ketika kula umroh niku umroh pertama niku kula piyambak mboten ambek bojo. Dikandani ambek wong sing umroh ambek bojone. Kon kok sampean kok gak umroh ambek bojo sampean. Sampean nek umroh ambek bojo sampean, masih manten lawas koyo manten anyar.
Mosok sih ngoten. Barang kula haji, kula buktekno dhewe. Haji, kula niku dados ketua rombongan kula. Ketua rombongan niku ketua kula. Dan itu benar-benar terjadi. Hanya gudone haji ini gimana? Rofas fala rofasa wala fusuko wala jidal. Bojo iku nang omahe gak ketok ayu, lek nang kono kok ketok ayu kudu ngumpuli ae. Niku sing sampean sing nate haji nate umrah mbek bojo, sampean ngono napa mboten? Sampeyan pun kula niki pun survei soalé, kula pun survei. Karena kula niki dados ketua rombongan, dadi kula niku semerap. Kula niku semerap. Kula biyen dikandani ngono mboten percaya barang-barang haji temen ambek bojo ya. Lah yo bojo nang omah lho gak ketok ayu nih, kok nang kene ketok ayu ae kudu ngumpuli ya. Niku sampeyan sing umroh ambek bojo, sing haji ambek bojo, insyaallah ngrasakno hal yang sama kali kula. Sebab sing koyo ngoten mboten kula tok. Kula niku dadi ketua rombongan, biyen niku ketika kula haji 2015 itu sudah dipisah antara kamar laki-laki dengan kamar perempuan. Mboten angsal. Lek buyen tahun awal-awal 2000 terus 90 niku ceritane niku satu kamar niku beberapa pasang sehingga akhirnya tuku tampar, tuku tali ditutupi. Niku sing hajine tahun lawas insyaallah ngalami koyo ngoten. Ditutupi kain ihram. Dadi gawe nggawa tampar, nggawa palu, nggawa paku, ditutupi antara tembok sampai tembok cek gak ketok. Gak ketok tapi ya krungu sian. Seperti itu dulu haji itu seperti itu. Saiki mboten. Kebijakan hotel nih hampir semua hotel yang saya tahu, 2015 saya seperti itu. Lanang niku kamare dhewe, wedok kamare dhewe. Karena lanang kamare dhewe, wedok kamare dhewe. Terus jare arek-arek sing durung tau mrono, mosok ngoten niku nggih kober. Mosok 40 dino gak kumpul beras karo bojo. Jadi saya niku akhirnya tahu, biyen awal-awal niku kebijakan 5 dino pisan. Jadi hari pertama ini, karena satu kamar itu orang 5. Jadi hari pertama iki, hari kedua iki, hari ketiga iki. Barang suwe-suwe gak akhirnya sing kepingin wis ngomong nyelang kamare. Kula mboten cerita saru nggih, Jadi akhirnya itu saya tahu. Karena saya itu adalah orang termuda, jamaah termuda. Kula haji masih umur 30. Lah ya sehat-sehat ya teman umur 30. Jamaah ini wis umur 50 punjo, wis umur 70. Niku tasik sering bah kok nyelang kamar bah mbek bojoku. Lho, umur sak umur lho tasik bolak-balik nyelang kamar. Jadi saya itu tahu intensitas orang-orang itu sak minggu niku ping pira kula seorang. Dilu-dilu nyelang kamar, dilu-dilu nyelang kamar. Pancen budaya niku. Niku makhluk para rofasa. Jadi budaya seperti itu. Jadi memang seperti itu. Makanya jenengan sing durung tahu mrono, utawa mrono gak ambek bojo sampean, mrono mesti dhewe. Umroh sing lanang umroh dhewe, mene sing umroh wedok dhewe. Cobaan umroh bareng bojomu. Engko lagi, oh iya ternyata bener omongan iki seperti itu memang. Jadi manten lawas lek haji lek umroh bareng wong loro iku koyo manten anyar sampean buktekno iki. Pun lanjutane ayat wala fusyuqa. Maksudnya adalah semua kemaksiatan, yakni jami'ul ma'asyi kulluha. Semua kemaksiatan. Jadi tidak boleh berbuat fasik, itu adalah tidak berbuat semua kemaksiatan. Enten juga yang berpendapat Imam Ad-Dhahak yang memiliki al-fusyuku at-tanabuzu bil alqab. At-tanabuzu bil alqab. Memanggil orang dengan celaan, dengan panggilan-panggilan yang jelek. Lek nanggone Quran niku jelek tenggone maghrib itu biasa diwaca wala tanabuzu bil alqab. Itu bagian dari fusyuk. Jadi memanggil orang dengan panggilan-panggilan yang jelek. Bud, niku tanabuzu bil alqab. Memanggil orang dengan panggilan-panggilan jelek itu bukan yang salah. Ada juga yang berpendapat fusyuk itu adalah asyibab. Asyibab itu adalah mencela.
dilokno wong niku bagian dari khusyuk. Cuman menurut pendapat yang masyhur gini wong semua maksiat. Jadi tidak boleh ketika sudah memakai ihram haji niku wis gak oleh nglakoni maksiat napa mawon. Bahkan kalau dipeseni ambek abah kula ketika kula haji. Lek ndelok wong sing aneh ojo sampai kok ucap masih yang kerentek nang ati. Jadi ketika haji damel rukun damel ihram kan ket tanggal 8, ket tanggal 8 dipun berangkat. Niku yo napa carane njogo kelakuan, njogo ucapan, njogo ati. Niku yo napa carane mboten maksiat sama sekali. Wala khusyuk. Niku sing kudu dingerteni niku. Jadi haji mabrur, mungkin lanjutannya ayat 0. Jadi ketika kula wukuf teng Arafah, niku kula mikir, lah iya, saumpama awak dhewe mulai teko haji, iso nerapno kaya ngene, njaga lisan, njaga tindakan, njaga ati. Ya iki sing jenenge haji mabrur. Ya betapa mulianya orang niku lek saged menjalankan ketika seperti halnya dia menggunakan ihram haji, menjauhi larangan-larangannya, berbuat kebaikan itu lek diterapno ketika mulai haji luar biasa. Pun wala fusuqa wala jidala fil haji. Oh, kene iki enten iki sing kula maksud. Maka Kanjeng Nabi dawuh man hajja walam yafus walam yafsuk raja'a kayaumi walatuhu ummuhu. Sapa wong sing berangkat haji terus ketika dia haji tidak rofas, tidak fusuk. Nggih, rofas niku mang kaya niku mang, tidak fusuk, tidak berbuat maksiat, maka dia kembali seperti hari dilahirkan ibunya. Jadi bersih saking dosa. Maka sampai Kanjeng Nabi jauh nggih sak liyane niku wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Haji mabrur itu tidak lain dan tidak bukan balasannya kecuali surga. Jadi makanya orang-orang ahli fikih peneliti mentafsir Al-Qurtubi dikatakan wa qala al-fuqaha al-hajjul mabrur huwa alladzi lam yusallallahu ta'ala fihi afna'a adaihi. Haji mabrur itu adalah haji yang mana dia tidak bermaksiat kepada Allah ketika haji. Jadi ketika damel ihram haji, wis ihram haji niku njaga atine, njaga tindakane, njaga ucapane selama dia menggunakan pakaian ihram, berarti itu sudah haji mabrur. Walaupun enten sing berpendapat teng mriki dikatakan waqala al-Farrokh, menurut Imam al-Farrokh al-hajjul mabrur huwa alladzi lam yusallallahu subhanahu wa ta'ala ba'dahu. Makanya orang-orang itu mungkin sing ditambal niku niki. Wong sing tekerane haji mabrur iku lek mulai teko haji wis berubah. Tingkahnya berubah. Menurut ini benar. Tapi menurut Imam Al-Qurtubi al-hajjul mabrur huwa alladzi lam yusallallahu subhanahu fihi la ba'dahu. Jadi ketika menggunakan ihram haji iso jogo tindakane, iso jogo tidak rofas, tidak fusuk, tidak jidal ketika haji, maka itu sudah termasuk haji mabrur. Seperti itu. Wala jidala fil haji, dan tidak berbantah-bantahan di dalam haji. Ini termasuk godaane haji. Godaane nggih tiga niki, rofas niku mang. Wong nggih matane ningali wong wedok sing ayu-ayu niku nggih termasuk rofas, karena wong dari berbagai negara penjuru dunia. Niku ketok wong Turki, ketok wong Kazakhstan, yo kan nggih ayune utawa gantenge. Itu termasuk bagian dari rofas. Fusuk wala fusuqa, nggih ningali wong sing misale ireng-ireng terus ngomong, lah iya wong kok cek irenge kaya ngono. Itu sudah termasuk fusuk. Wala jidara, bantah-bantahan, ini sering terjadi. Lek karo bojone niku nggih sumering niki nggih cukup. Kula nggih ngrasakno banget betapa kula kali bojo sering tukaran. Les tukaran, masyaallah, kudu ini. Ini
Niki sing jenengan rumono meneh haji nggih, haji karo bojo niku sering terjadi cekcok antar pasangan suami istri. Niku cubone gede ketika haji seperti itu. Enten-entenan atau apapun itu bentuknya. Atau lek karo bojone, karo kanca sak kamar. Niku sering terjadi seperti itu. Bahkan ada kabilah di depan saya, niku kamar ngarep kula. Niku gak wau akhirnya dia niku karena dia tasik masak piyambak teng Mekah niku tasik yang sama mungkin pisan sehingga akhirnya makannya yang 2 kali itu kita masak. Niku gara-gara njaluk bumbu gak ngomong. Sebenarnya sepele, namun jungkuk kirangan lombok, kirangan nopo, jungkuk di ala kadarnya. Niku dadi gak wau nih sak kamar. Sehingga terjadi tukaran sak kamar gak wau. Niku terjadi ketika kula, boten rombongan kula. Tapi gara-gara jungkuk bumbu sing sajane boten sepiro kata wong nek namung jungkuk titik. Kirangan rempeng nopo kirangan nopo juga titik, tapi tidak tukarannya. Jadi jidal, jidal bantah-bantahan tukaran itu bisa terjadi antar sesama pasangan suami istri, bisa terjadi sesama teman sekamar, bisa terjadi juga ketika melakukan tawaf atau sa'i. Misalnya sikil kelindes kursi rudo utawa kaicak sikile wong terus ngamuk-ngamuk. Seperti itu sering terjadi. Wah, ini muskilat. Maka itu dikerjain. Misalnya jenengan nopo namanya diicak, kita gak usah ngamuk-ngamuk, diserondol, didorong, ini bukan usah ngamuk-ngamuk. Tetap menggunakan ihram, la rofasa, bukan oleh la jidala, tidak boleh jidal, tidak boleh tukaran manggone ketika haji, tak oleh bantah-bantahan. Saat ini haji dari berbagai daerah. Gini, wong Indonesia saja, ketemu sesama Indonesia saja, kita yang Jawa ketemu dengan orang Medan, ketemu dengan orang Batak, ini saja wis sudah beda suku, beda suku, ini kan sudah beda watak. Ini bisa bertengkar pada di pondok-pondok Indonesia. Ini semua negara di seluruh dunia. Lanjutannya ayat lanjutannya ayat ke-10. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Dan apa yang kamu kerjakan berupa kebaikan niscaya Allah mengetahuinya. Maksudnya apa? Terkait tafsir Al-Qurtubi dikatakan Annallaha yujazikum ala a'malikum. Sesungguhnya Allah itu akan membalas semua amal-amalmu. Dengan ketika haji tidak rofas, menahan diri dari rofas. Sajane kepengin delok bojo kok ketok ayu, kok ketok ganteng, tapi iki aku ihram menahan, gak rofas, gak fusuk, ditoto temen atine, tindakane, ucapane. Terus juga tidak jidal, tidak berbantah-bantahan walaupun dilarangi misalnya. Lah, kalau kita melakukan 3 hal itu, Allah akan membalas amal-amal kita. Watasawwadu, dan berbekallah amungung. Ini adalah perintah untuk mempersiapkan bekal. Jadi ini adalah peneliti dikatakan amrun bittikhadizati. Ini adalah perintah untuk mempersiapkan bekal, untuk mempersiapkan sangu. Jadi ayat ini, wa nazarat al-ayatu fi taifatin minal aradi kanat taji'a ilal haji bila zatin. Ayat ini turun karena ada sekelompok orang Arab Badui, ibu berangkat haji tapi gak sangu. Berangkat haji tapi gak sangu. Terus mereka mengatakan seperti ini. Wa yaqulu ba'dhum kaifana hujju baitallahi wa la yuqimuna. Bagaimana kita bisa haji? Bagaimana kita dapat berhaji ke Baitullah? Wa la yuqimuna. Sementara Baitullah tidak memberi makan kepada kami.
Kenapa kita iso haji wong nanggone haji gak keimanan. Terus Pak kamu ya berkona awatan alam nasi. Terus akhirnya mereka berangkat, tetap berangkat haji. Terus nanggone kono jaluk-jaluk. Nang kono jaluk-jaluk marang menungso. Panghu andzalika wa umiru bizati. Kemudian ayat ini turun mencegah mereka melakukan hal itu dan memerintahkan mereka lek haji sah. Dan saat ini mungkin kata koyo biyen maneh niku wong-wong dari India, Bangladesh niku nang kono jaluk-jaluk ngomongnya duwe entek, kadang-kadang ngoten mungkin bijuni. Kadang-kadang ngoten niku bijuni dia. Jadi jangan berpikir wah nang kono gak ono wong sing elek nang kono apik kabeh, mboten. Nang kono wong elek ya tetep ono, wong bejuk ya ono, wong nyolong nggih wonten. Kanggone jero masjid niku. Kan rencang niku kailangan tas isi HP, isine dhuwit, padahal kanggone jero masjid ilang apa. Iki teng mriku kita tetep ono wong jenenge wong akeh. Nggih niku kan tetep orang-orang yang kadang-kadang bijui akhirnya jaluk. Makanya ayat ini turun semua. Nah, semua ibadah, ya, hampir semua ibadah, itu sebenarnya tidak memerlukan biaya. Sholat, mboten perlu duit. Sholat, poso, mboten memerlukan biaya. Zakat fitrah memerlukan biaya cukup sedikit. 3 kilogram beras. Dinominalkan mungkin hanya 40.000 saja. Oh ini zakatnya kata niku zakat male yang niku kata sampai ratusan juta. Dia mengeluarkan zakat yang banyak karena dia mempunyai harta yang banyak. Mungkin ono wong zakatnya 250 juta zakat mal. Karena dia mempunyai harta 10 miliar. Sehingga dia mengeluarkan zakat 250 juta sebab hartanya banyak. Lah sementara maksiat niku hampir semua maksiat niku kata sing ketokno duit. Ana wong kepengin mendem tuku khamar, tuku minuman keras. Ana wong narkotik, obat-obatan, narkoba, sabu-sabu. Tuku sabu-sabu larang regane. Ana wong seneng karaoke, nang karaoke nyewa LC yo bayar. Kan tasik ngoten. Nah, ibadah tidak seperti itu. Ngaji gratis, jamaah gratis. Sing ngetokno duit, sing akeh nipu haji. Yo nopo? Sing ngetokno duit lek mboten haji. Kurban nggih ngetokno duit kurban, tapi kan sunnah. Kurban ki paling wedhus setunggal. Lah haji, ya. Haji niki mengeluarkan pengorbanan yang besar dari segi materi maupun non materi. Dari segi materi, saat ini embarkasi Surabaya niku harganya haji 56 juta. Durung sangune, durung oleh-oleh dan lain sebagainya. Enggak pakai oleh-oleh di itu yang pendek. Bahkan sebelum berangkat haji, kadang-kadang ada orang yang menyelenggarakan walimatul haji. Ono walimah barang kadang-kadang niku walimatul safar. Bahkan umroh mawon lho sak niki ono sing ngadakno walimah barang. Padahal sakjane yang disunahkan mengadakan walimah niku hanya walimatul urus saja. Liyane niku mboten enten dalil walimah mboten wonten. Termasuk walimatul khitan, termasuk walimatul akikoh, tidak ada dalil saking Rasulullah menyelenggarakan walimah lek gak walimatul urus. Iki sajane wis kelewat akeh iki ambane wis kemang iki. Oh, boy ngaji nang kene gak iso dilu kae. Jadi walimah, satu-satunya walimah yang diperintah oleh Rasulullah itu hanya walimatul urus. Niki mboten sepiro penting, mboten maksudnya napa yang akan saya sampaikan ini tidak seberapa penting, tapi sering salah di antara kita.
Lek ono undangan biasa walimatul urs, URSY, biasa ono Y ini. Sakjane mboten nate Y. Ars niku kan double sin sampai shin. Jadi lek urus yo URS ngono to. Gak usah ate Y. Lek Y itu kan identik dengan shin sing ora titik telu. Jadi urus itu hanya damel sin, berarti otomatis damel S to. Walimatul urus. Jadi walimatul URS. Makanya ini tidak seberapa penting, tapi perlu saya sampaikan sebab itu salah kaprah nang kita. Jadi KTY, KTY, walimatul arusi, KTY, gak usah Y, walimatul arus utawa urus gitu aja. Nomor S tok KTY, ini gak seberapa penting, tapi sampai cek ngerti. Oh, ternyata urus itu ain ro sin, bukan nenten titik. Lek sin, sing ora titik berarti KTY. Itu bukan sekian penting, tapi perlu saya sampaikan. Lek nomor undangan walimatul urus KTY. Nah, hanya walimatul urus mawon, hanya walimatul urus tok sing diperintahkan Kanjeng Nabi. Liyane niku mboten. Termasuk akikah, termasuk khitan. Akikah niku nggih, kula nyebutake walimah, tapi saya tahu mboten dalile, cuman kan itu bentuk syukur kita. Bentuk syukur kita nggih mboten napa-napa. Engko dan sampean ngomong wah berarti walimatul khitan, walimatul akikah gak oleh. Mboten ya tetep oleh. Karena itu adalah bentuk bagian dari syukur kita, tasyakuran kita. Akhirnya kita sedekah mengeluarkan makanan, mengeluarkan bingkisan kepada tamu-tamu yang kita undang. Mboten napa-napa. Itu bentuk syukur kita. Tapi lek walimatul urus itu mendapatkan tuntunan saking Rasulullah. Sebab pada saat itu wonten sahabat namanya Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niku mantun nikah wonten nggih koyo Kanjeng Nabi niku ketok kuning-kuning. Apa iku? Niki emas ya Rasulullah. Kula mantun nikah kali tiyang estri, kula paringi mahar emas. Terus Kanjeng Nabi dawuh napa? Fabarakallahu laka awlim walau bisyabin. Semoga Allah memberkahimu. Terus Kanjeng Nabi perintah walimau nyelenggarano walimah masih boleh wedhus siji. Jadi memang diperintahkan untuk walimah. Dan walimatul urus itu lek manten itu diperintahkan untuk walimah, walaupun hanya menyembelih seekor kambing. Lah kapan walimah niku, walimatul urus niku? Lek walimatul urus yo sak marine akad nikah baru walimah. Lek durung akad nikah jenenge dudu walimah. Oh durung dadi manten. Durung dadi manten kok walimah. Nggih, dudu walimah jenenge nggih slametan ngono ae. Muni walimane sakniki nyelenggarano acara jenenge dudu walimah. Potensi gak sida niku masih ada. Kan durung kan dadi manten. Iki benjing akad nikah. Terus sampai ngadano acara, ojo jenenge walimah. Wong durung akad nikah, durung karuan dadi manten. Potensi gak sida iki masih ada lek durung sampai hari H. Bae marno pas wae hari H minggat kan yo ono cerita kaya ngono. Utawa ketika perjalanan naudzubillah mengalami kecelakaan atau apa akhirnya gak sida lagi. Kan ada juga potensi seperti itu. Jadi walimah itu dikerjakan ketika lek wis akad nikah. Nah kenapa kok akad nikah itu kok dikongkon gawe walimah? Sebab lek sampai ono wong nggih mari akad nikah kok gak gawe walimah niku bisa memicu ribah di antara tetangga, bisa menimbulkan fitnah dalam arti bahasa Indonesia loh ya, fitnah dalam arti bahasa Indonesia. Fitnah dalam Al-Qur'an ini kan syirik. Memicu nopo fitnah yang terjadi di antara masyarakat. Misalnya mawon, misalnya. Sebuah contoh awak kula dhewe. Misalnya kula ra dimane. Sebuah contoh awak kula dhewe ya, kula contoh wong liya gawe enak. Kula ra dimane kula singit-singit, ra dimane kula singit-singit. Sak ojo sampe ono wong ngerti. Terus kula ra dimane, terus kula nggawa kanca setunggal. Mantun iku tenggone wong tuane wis setuju, anake kula rabi.
Terus mantun niku anak gadah emas, nggih, gadah emas. Dadi saksine wis loro. Kula akan nikah, ana waline, ana mantene, ana saksi loro, kira-kira sah napa mboten? Sah. Karena saya sudah mempunyai istri baru, tapi kula ojo sampai ana wong ngerti. Kula lek marani nang omahe bojo kula sing anyar niku misale jam 12 bengi. Misale jam 12 bengi, kula parani ojo sampai ana wong ro. Engko mulai jam 3. Kaya ngono terus. Itu kan sah. Tapi gak bahaya. Ya bahaya sih. Alek kaya ngono lek ya bahaya sih. Ya mesti bahaya. Makanya dikongkon walimah. Ngoten lho maksudnya niku. Dikongkon walimah supaya ngerti lek tangga-tangga oh iki wis rabi. Oh iki dadi bojone nomor 2 misale mawon, misale. Jadi yo disuruh walimah hikmahnya seperti itu. Kudu diomongno. Walaupun senajan sah gak gawe walimah terus tangga-tangga gak ono sing ngeru senajan sah tapi ngono iku yo bahaya sih. Jadi seperti itu. Jadi memang haji nggih balik teng ayat nggih balik teng ayat sangune perlu kuwata. Makanya teng mriki dikatakan wa tazawwadu sangune perlu wake. Jenengan sakniki eco haji wis numpak pesawat. Jenengan bayangno 50 tahun yang lalu Mbah kula Yai Mustofa niku insyaallah haji tahun 75. Niku tasik ndamel kapal laut. Yai Mustofa niku haji Mbah kula. Niku haji insyaallah tahun 75. Niku ndamel kapal laut, menggunakan kapal laut memakan waktu perjalanan dari berangkat sampai pulang 6 bulan. Bayangno, 6 bulan. Itu masih 50 tahun yang lalu. Dan ini ratusan tahun yang lalu. Betapa sorone haji itu. 6 bulan ninggal anak, 6 bulan ninggal bojo, perlu sangu owake. Ceritanya ono wong mati tanggone jero kapal. Yang sing sedo niku mang ditancang nanggone kayu pakan kayu terus digandoli watu terus dibuat teng laut. Taun sakmono dereng canggih durung ono lemari es sing diotopsi perjalanan dia perlu suwe kan kapal biyen kan nggih mboten koyo sakniki cepete kapal. Jadi perjalanan berangkat sampai pulang niku 6 bulan. 6 bulan haji biyen. Haji biyen mbah kula sing dugi ibu Bung Cangkring nggih kok Mbah Di niku tahun 87 niku 4 juta. Biaya namung 4 juta. Tapi 4 juta biyen niku regane kurang luwih setara dengan 7 sapi. Duit 4 juta biyen niku setara dengan harga sapi 7 bahkan lebih. Tahun 91 mbah kula sing estri niku haji 6 juta. Niku nggih luaran duit saku 6 juta. Makanya sampai tahun 2005 nggih, wong niku durung ana sing antri. Berangkat daftar saiki berangkat tahun saiki. Tahunnya seperti itu. Tahun 90-an awal-awal 2000 niku belum ada yang antri sehingga orang daftar sekarang bisa berangkat tahun ini juga. Berarti itu menunjukkan haji biyen sangat mahal sehingga orang banyak yang tidak mampu. Nah, harganya itu setara dengan 7 sapi bahkan lebih. Nah saat ini banyak orang yang mampu sehingga haji antri sebanyak sampai 34 tahun. Ini kalau menceritakan, kalau daftar juga pulau tahun 2022 baru berangkat 2056. Itu artinya antrinya 34 tahun. Jamaah Indonesia masih harus bersyukur. Delok antrian 34 tahun itu masih harus bersyukur. Jenengan lek semrat teng Malaysia. Teng Malaysia itu antrine haji 141 tahun. Sampai cek teng Google lek boten percaya. Jadi sampai MUI Malaysia itu mengeluarkan fatwa orang yang sudah daftar haji sudah terhitung haji. Sebab masa tunggunya itu 141 tahun. Loh, kok iso dawa kaya ngoten?
Karena rumus kuota haji ya, yang diberikan oleh pemerintah Arab Saudi itu rumusnya itu 1:1000 penduduk muslim. Indonesia jumlah penduduk 275 juta, sing Islam 220 juta, sehingga rumusnya Indonesia karena yang muslim 220 juta dibagi 1000 jadi kuota haji 220.000. Sementara Malaysia jumlah penduduknya yang di Malaysia itu hanya sedikit ya. Jamaahnya sedikit, kuota hanya 31.600 sak Malaysia. Niku sing Islam titik, sing Islam hanya berapa persen atau 60 atau berapa persen gitu, titik dibandingkan dengan Indonesia. Terus persenannya titik, jumlah penduduknya di titik, jumlah penduduknya di titik. Lah Indonesia jumlah penduduknya besar, jumlah umat muslimnya juga besar, sehingga Indonesia mendapatkan kuota haji paling banyak seluruh dunia, 220.000 dari 2 juta kuota. Itu 10% pun gitu. Jadi jangan salahkan Menteri Agamanya. Kuota haji itu yang memberikan adalah kerajaan, pemerintah Arab Saudinya. Lah pemerintah Arab Saudi punya hitung-hitungan. Lek kuwatir misalnya 5 juta haji, Arafah gak mampu nampung, jamaah gak mampu nampung, kok akhirnya terjadi lagi nopo desek-desekan terus mati. Ketika kalau haji itu Mina 1000 orang lebih meninggal karena desak-desakan. Itu yang harus dipikir oleh pemerintah Arab Saudi. Makanya kuota itu diberikan setiap negara itu beda-beda. Malaysia itu hanya 31.600 sehingga antriannya 141 tahun. Jadi balik tengah ayat sangu. Karena haji itu perlu bekal yang sangat banyak, sampai kudu duwe sangu sing akeh, didamel oleh-oleh, didamel urip nang kono, didamel waliman niku mang lek gadah yatra mboten napa-napa kalimatul haji. Sangu sing akeh. Tapi lanjutane ayat fa inna khairaz zati taqwa, maka sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Jenengan duwe sangu akeh, duit akeh, tapi nek gak takwa yo tetep ae elek. Napa sing dimaksud fa inna khairaz zati taqwa? Sing dimaksud adalah anna khairaz zati ittiqaul munhiyati. Itu adalah mencegah dari hal-hal yang dilarang. Dengan sangu akeh tapi nang kono rofas, nang kono fusuk, nang kono jidal, haji ini percuma, gak sampai rofas. Haji ini sia-sia, gak oleh ganjaran wong nang kono rofas, nang kono fusuk, nang kono jidal. Makanya sebaik-baik bekal adalah takwa. Dengan sangu sacukupe, tapi sampai takwa teng mriku, menghindari segala larangan dan melakukan segala kebaikan. Yo umroh sunnah, yo sedekah, jogo ati, jogo ucapan, jogo tindakan, itu adalah sebaik-baik takwa. Wattaquni ya ulil albab, dan takwalah kepadaku wahai orang-orang yang berakal. Ayat niki walaupun dihitopnya itu adalah untuk orang-orang ulul albab saja, untuk orang-orang yang mempunyai akal saja. Tapi perintahnya tetap bersifat umum, yaitu kepada semua orang yang haji. Tapi orang kabeh sing haji itu gak kabeh ulul albab. Ngoten lho maksudnya, gak kabeh ulul albab. Ana wong sing haji ya cek jidal, ana wong sing haji cek fusuk. Itu berarti dia bukan bagian dari ulul albab. Tapi tetap walaupun mereka bukan bagian dari ulul albab, tapi mereka tetap mendapatkan perintah untuk bertakwa kepadaku. Wattaquni ya ulil albab. Pun cekap semangat pirang jam ya, pirang menit ya? Tinggal jam sama menit. Sudah? Tinggal jam 9 menit. Tinggal jam 9 menit. Padahal kalau ini memang akan buyar dari sak jam pun jelmane. Pun mugi-mugi tadi ketane manfaat. Sedaya sing ngaji niki saged nglampahi tindak haji
sakderenge sedo menawi boten saged paling boten saged nglampahi umroh sakderenge sedo amin amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim masyaallah sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad wa rabbil alamin Allahumma yassir lana lil yusra ja'alna usra Allahumma yassir lana umurana umuratina wa dunyana wa ukhrana Allahumma yassir lana wa auladina wa dhurriyyatina ziyarata Makkah wal Madinah bil haji wal umrah marratan ba'da marrah bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.